Hello viewers, once again, apna khan sob ke moi la YouTube channel aro etu notun update kura video ko welcome kuri ase. Aji bi moikhan sob jani bole aro hiki lobole ekta informative video loi kena ahi ase. Aji laga informative video tu ki ase koile tu moikhan nichu pra online te jai, moikhan mobile pra hobi, computer, laptop pra hobi, moikhan laga original Aadhaar card tu kinaka order kuribo, etu laga video loi kena ahi ase. First te viewers khan apna khan sob ke request kuribo mon hoi jai tu ki ase koile tu, moi la video ke sai nasaile bhal aro hunai nuhunile bhal, apna khan bi etu laga problem te ase koile tu, family khan hobi, apna friends khan hobi, aro niju neighbors khan hobi, etu laga problem te ase koile tu apna khan bi try kuri kena parise koile moi bi bishi khushi pabo. Etu pra apna khan ke bi sai nasai kena, etu hunai nuhuni kena apna khan etu laga problem te ase koile tu morom pra apna khan bi try kuribi koina first etu janai di ase. Etia moikhan tutorial video ke nasa age te morom pra apna moi la channel first time ahi ase koile moi la channel ke subscribe kuribo request kuri ase, aro aji laga video bhal ase koile like, comment, share kuri dibole bi request kuri ase. Etia moikhan tutorial video ke sai jabo. To moikhan first Google te jabo, yate searching bar te dikhi na thaka udai.government.in koina likhi na search kuribi. To search kurise first option wala etu laga address te click kurile eneka interface loi jabo. Etia moi la mobile screen tu laptop nohoile computer screen nisna bonai dibo. To first te right corner te three dots dikhibo, tate click kurina yate desktop site ke click kurise koile tu moikhan laga screen tu computer nohoile laptop screen nisna hoi jabo. Etia moikhan English ke select kuribo. English select kurise moikhan ke next interface eneka loi jabo. To moikhan niche te scroll down kuribo lage aste pra. To yate first option te koi ase Get Aadhaar. To etu laga subtopic te moikhan dikhi ase Order Aadhaar PVC card koina, tate sida click kuribi. Tate click kurise moikhan ke eneka interface loi ja ahibo. To moikhan yate scroll down kurise koile to Aadhaar card order kuribole eneka option pabo, Order Aadhaar PVC card koina, tate sida click kuribi. Tate click kurise moikhan ke aro next interface eneka loi ahibo. Aadhaar card order tu duita options pra kuribo. Ekta tu moikhan Aadhaar number pra kuribo, apna la hat te Aadhaar number ase koile. Aro second option tu ki ase koile tu enrollment ID. Enrollment ID mane apna la hat te Aadhaar tu nai hoile bi acknowledgement slip ase koile etu ke enrollment ID ke click kuribi. Etia enrollment ID tu ki ase apna khan ke aro kineka likhibo moi bujai dibo. Moikhan acknowledgement slip te left corner te opor wala ke ekta lamba number thakibo. Etu tu moikhan first te slash khan nathali kena sida likhibo lage. Etu laga next te join kuri kena moikhan date likhibo lage. Aro date tu yate koi ase 12/6/2012 koina, hoile bi ulta likhibo lage. Ena 2012-06-12 eneka ulta likhibi date tu. Etu piche te moikhan time likhibole pabo, aro time laga format tu eneka pabo. Etu time tu sida eneka starting pra kineka ase eneka likhi dibi. Ena likhi se koile tu etu enrollment ID tu eneka hoi jabo. To etia koa nisna etu tinta bi milai kena moikhan enrollment ID tu eneka likhibo lage. Eneka enrollment ID likha piche te moikhan yate captcha di kena ase, etu captcha tu Enter captcha jaga te likhibo lage. To captcha tu apna clear nai koile tu tate circle sign dikhi na ase, tate click kurina moikhan captcha tu change kuribo pare. To clear hoa piche te Enter captcha jaga te likhibi. Likha piche te moikhan niche te ahibo. Yate mobile number likhibo. Mobile number likhi kena Send OTP te click kurise koile tu etia registered mobile number te ekta OTP ahibo. To OTP tu moikhan niche te scroll down kuri kena yate Enter OTP jaga ahibo, to tate OTP tu likhibo lage. Likha piche te terms and condition ke agree kuri na submit te dababi. Submit te dabaise koile tu moikhan ke aro eneka interface ahibo. Yate moikhan just simply OK ke click kuribo. OK ke click kurise koile moikhan ke eneka koina ahibo, "Your request has been registered with" koina yate number ekta di kena ase. Etu number tu moikhan note down kurina rakhibi. Kile mane etu la number pra moikhan la Aadhaar ahishe na nai, etu order kura tu kineka ase, moikhan etu update rakhibole etu number pra. To moikhan etia 50 rupees pay kuribo lage. Etu karne payment nakura ke yate terms and condition ke agree kuribi. Etu piche te yate right corner te Make payment ke click kuribi. Make payment te click kurise moikhan ke payment laga option tu bishi ahibo. Yate pra moikhan kuntu pra payment kuribo mon jai payment kuribo. For example, moi UPI pra pay kurina dekhai dibo. UPI ke click kuribo aro next te Google Pay te click kuribo. Google Pay laga UPI address likhibo. Likha piche te moi next te scroll down kuri kena Verify ke click kuribo. Verify te click kurise koile tu aro moikhan ke ekta interface te process kuribole ahibo, tate click kuribo. Process ke click kurise koile etia moikhan laga Google Pay te moikhan login kuribo lage, tate ekta payment request pabo, yate dikha nisna. To tate moikhan click kuri kena 50 rupees to moikhan pay kuri dibo lage. Enaka pay kuri dise koile to etia koa nisna apna laga order to complete hoise. To after some few days etu Aadhaar card, original Aadhaar card to niju post office pra ahi jabo koina janai di ase. So friends, aji laga tutorial video pra moikhan online te jai kena kinaka moikhan niju Aadhaar card to order kuribo, aji moikhan sob through this video learn kuri loise aro apna khan bi buji pai loise. Etu pra niju niju jaga te apna khan kute buhi ase, etu laga problem ase koile morom pra try kuribi aro success hobi koina moi la side pra bi etu wish kuri ase. Kiman jun etu video ke sai ase, khushi pa janai di ase, aro future te bi etu nisna informative video pai thakole morom pra moi la channel ke subscribe kuribi, aro aji laga video bhal ase koile morom pra like, comment, share kuri dibole janai di ase. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.